Enseñansa ta sigui di ta un tema di discusion constante den politica, no solamente na Aruba, sino te na Hulanda tambe. Durante reunion di IPCO, teni recientemente a atende retonan cu nos studiantenan tin y tambe esunnan di e studiantenan Hulandes mes. Ta obvio cu mester haci cambio urgente den e sistema educacional Hulandes, Specialmente si tene na cuenta e diferencia di cambionan tumando lugar na nivel internacional riba e tereno importante aki. Cifranan ya ta mustrando un desaroyo di preocupacion. Un otro calculacion di gasto, si bo wak gasto, di nos muchanan cu ta bay studia na Hulanda den prome aña, 50% ta faya. Na Hulanda e no ta mucho hopi menos, rond 40%, 40, 45%. Significa cu e sistema Hulandes di enseñansa superior tin obstaculonan grandi den cuminsamento. Pasobra si bo compare cu Merca, por ehempel, of cu Suecia, of cu Sur Korea, ta hopi menos ta keda sinta. Na final, E statisticanan tambe ta hopi interesante. Di nos muchanan cu bay studia na Hulanda, 25% of menos ta caba nan estudio. Na Merca, di nos studiantenan cu bay studia na Merca, mas cu 90% ta caba y bin bek. Significa nos tin cambionan di sistema di enseñansa superior hopi grandi y nos nos pa nos pais nos tin cu wak con nos por atende esey y e solucion nos mester cuminsa busque aki na Aruba mes pasobra nos no por cambia sistema Hulandes pero mi ta corda durante IPCO un rato mi ta tin intercambio di di ariba e tema aki cu miembronan di parlamento Hulandes y nan a confirma nan preocupacion Pa e hecho cu si no hopi mucha den enseñansa superior na Hulanda tambe ta pega, faya, cambia, kita, stop di studia den prome aña caba di enseñansa superior. Ta un gasto enorme pa estado y pa famia. Un di e preocupacionnan mas grandi ta e cantidad di studiantenan cu ta keda sinta. Esaki so ta kosta gobièrnu di Hulanda 500 miyon euro pa aña pa por duna un idea di e gastunan ku tendensia aki ta trese kuné. Na Aruba no ta kuantifiká e kostonan adishonal ku muchanan ku ta keda sinta na skol ta kosta no solamente na gobièrnu pero tambe na nan mayornan.